Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi Anglong District Administration atum chepatirpi ponsi Karbi People's Hall Taralangso along Mukhyamantri Mahila Udyamita Abhiyan pen so-arlo atum aphan panongsi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma arideng pen 10000 atangka cheque keron pon abirta nangle. So-arlo atum aphan cheque keron pon amei along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen so-arlo atum aphan kepachini ateng pen non inut pen 1000 a-cheque nangron ponpo. Laso a-cheque kelong pen tangka panahok thapthe ra ale kedo asai along klem-ilote chingthur-ipo. Lasi non inut pen 1000 atangka nangron pondetlote puthot 25000 nangron ponthupo. 25000 nangron ponthudetlote 5500 nangron ponthupo pusi CM Sarma sangho pen so-arlo atum aphan aning parong tekang. যে মহিলাসকলক লাখপতি বাইদেউ কৰা, অৰ্থাৎ মহিলাসকলক আমি সহায় কৰিব লাগে, যাতে মহিলাসকলে বছৰত 1 লাখ টকাতকৈও বেছি উপাৰ্জন কৰিব পাৰে। এতিয়া আপোনালোকে ভাবিব যে আমিতো গাঁৱৰ মহিলা, ঘৰৰ মহিলা, কেনেকেনো 1 লাখ টকা উপাৰ্জন কৰিম? মই ডিফুত সুধিছিলো যে আমাৰ ডিফুত লাখপতি বাইদেউ আছে নে নাই? মোক অফিচাৰবিলাকে ক'লে যে আমাৰ ডিফু সমষ্টিত 685 গৰাকী মহিলা ইতিমধ্যে লাখপতি হৈছে। আমি এনেকে মাজে মাজে লগ পাই থাকিম, চৰকাৰে আমাক সহায় কৰি গৈ থাকিব। কেনেকে আমাক সহায় কৰিব, তাৰ বিষয়ে মই আপোনালোকক অলপ বুজাই দিম, যাতে অহা বছৰো মই আপোনালোকক লগ পাব পাৰোঁ। ভাল হ'বনে বেয়া হ'ব? ভাল হ'বনে বেয়া হ'ব? আকৌ মাতিলে আহিবনে নাই আপোনালোকে? আকৌ যদি আঁচনি দিবৰ কাৰণে মাতো, আপোনালোকে আহিবনে নাই? আৰু এটা কথা কওকচোন, বিজেপিক ভোট দিবনে নিদিয়ে? দিবনে নিদিয়ে? পাক্কা কথা কৈছেতো? পুৰা দিবই বিজেপি। ঠিক আছে। এতিয়া আজি আমি এই 10,000 টকাটো আপোনালোকক কিয় দিছো আৰু পুৰুষক কিয় দিয়া নাই? কাৰণ মোদী ডাঙৰীয়াই মোক কৈছিলে যে অসমৰ মহিলাসকল আগৰণুৱা, সাহস আছে, কাম কৰাৰ কাৰণে ইচ্ছা আছে, আৰু যদি চৰকাৰে সুবিধা দিয়ে, আমাৰ মহিলাসকল বহুত আগবাঢ়ি যাব পাৰিব। Pini Diphu LA angkang apharman bang 250 so-arlo atum aphan inut pen 10,000 atangka a-cheque Assam Chief Minister arideng pensi ronponlo. Diphu LA angkang arlo along Orunodoi kelong bang 25,000 so-arlo atum do. Lasi non Orunodoi akimi puthot 2,000 kipiponthuji aphanta CM Sarma sangho pen lamchak pitekang. Cheque keronpon amei along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Darsing Ronghang, EMs, MACs lapen Karbi Anglong DC atum chetongdunsi mei along ardi pidun rinti. Aningkanvang ason thakthaksi penang lethot ta Arkoi niphai 12 pen chengsi patumi niphai 13 arni angdung kiti Mentela Rongmarjong pathu aklam along ingdeng 39 Rongmarjong arong mahang kethek arni mate Foundation Day ketalonpon abirta nangle. Arkoi niphai 12 arni pen chengsi Rongmarjong Development Youth Committee alama chunbang Enjoy Tisso cherapdunsi meiphu Amir Bey ahin pensi lama pangjarpon. So aphi Rongmarjong Development Committee kongchunbang Mojasing Tisso ahin pen kepathu parongro ajaimek ingpupon. Sonsi cricket kepathu osomar atum aphan running race, frog jump, mekbin ketheng kepathu heihui pathuponsi kecheng arni pedoponlo. Lapen thu puthot Arkoi niphai 13 arni lethot tame ingdeng 39 Rongmarjong Mentela ke-e kesom arani ajaimek pedoponlo. Sonsi adap porphai 7 apor malom pen Rongmarjong mate Hakmarjong alama Rongmarjong Development Committee amaiphu Longkumar Killing pen ingthurponlo. Ilitum arong, Rongmarjong mahang kethek arni. Ilitum katalon. Ningkan ko-an pen ilitum nangklem bom angbong si pini an. Ningkan 39 nangklem tanglo. Lasi ilitum arong Development Committee alama ingthurponlo. Lasi akaprek alam Lapen thu sport dunmaiphu RDC Dorsing Tisso arideng pen ingpuponsi pangchengponlo. Lake bapthili ke-ap, musical chair, volleyball heihui kachepate setame pathupon. Porphai 12 ra chitim pen puthot rat ameipi setame padolo. Laso amei along kachepahemphupon RDYC maiphu Amir Bey ahin pen jasi rat ameipi chenglo. Sonsi RDYC klembang Chandra Kro ahin pen aluhi kepachini lapen mei alamthe parjuponlo. Meeting, mei meeting karidun pen komat bangphu bangphi si mesen mesen alam kaningje kethan thek, bidi sore pi thek ma lahai si ilitum nepdun nangji. Lasi pini ason amei kachetong ke ilitum ningkan isi pensi phong chetong. Lasi aluhi aman pen kachetongdun Rongmarjong Development Committee maiphu Longkumar Killing, kongchunbang Mojasing Tisso, Dhin Rimbangthong Teron, dunmaiphu Dorsing Tisso, rong asar Harsing Tisso, SJB Mentela Area Jonasing Tisso, Diphu Manja KCS Zone chunbang Barim Moheswar Killing, rong amekar Bidasing Teron, klemsarpo Barim Romon Killing lapente rong isi arat chetongdunsi rat ameipi along ardi pidun. Aningkan ningkan pen, aningkan vang sitame nelitum dak Rongmarjong mahang kethek arni katalon do. Si pining an ke ha kecheng pen, ha kecheng ahut Samsing Hanse, ex minister lo, karlitang Samsing Hanse akehai kedo si bangso arong pen dak Men Tisso, Mensing Tisso pen bang rong asar rong asar rong berong thak atum pen chingvai chingsai si bangso arong alongle aphan nangpeklo. Polytechnic alongle pen dak arong nangpirapetlo. Si ha bangso arni pen dak akesar do ahut pensi dak kadokave chetong pe chetong sar si ilitum mahang kethek arni chetalon nang pusi ha kecheng pen non pining an ingdeng 39 nangplenglo. Ningkan 39 kepleng. Nelitum ho kecheng pen nelitum 87 aningkan pen nelitum non an nelitum rong amahang kethek katalon pon. Pini an nelitum iri repin. Lapen aningkanvang sitame nelitum bangso arong keklem kedam along sitame kaita ining arong alon klar-et klarbong pen kesung ave keboi ave si nelitum pini anta dobom. Nelitum aphan halaso arong nangpangcheng tekang karlitang Mensing Tisso, Sorkari Gaonbura alangli aphrang alangli ajakong ta do, arahi ta do, lapen alangli aman do, apeng do, parok ahom sitame alangliphan alam kita arju. Laso ajoine si halaso ahut akehai Samsing Hanse karlitang HD minister alangli polytechnic khuliji pulo, biji pulo, halaso ahut si nelitum aphan nangtum longle phelang kave atum an sitame ladak le nangcherai nangchekom dunnoi pusi nelitum nangthan tekang si nelitum chepangrumlo dak nelitum. Nelitum arong si 87 pen pu aphan chot nelitum kedo ke dak ke puruk din juk ni juk thom pen si nelitum dak kedo arong. Kedo arong lo lake polytechnic le bi pusitame lake nelitum aram phi ramban ese lo. Lasi halaso ahut alanglitum Mensing Tisso, karlitang Mensing Tisso lapen karlitang Samsing Hanse HD minister sitame nelitum rat aphan kanghon ajoine nelitum ladak puthot ako don throkkep throksikep nelitum chepangrumsi ako puthot nelitum dak rong chokim thulo, chokim pen pining an nelitum ningkan thomkep ra sirkep lelo. Nelitum aningkanvang sitame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon akehai Tuliram Ronghang aphan ta nelitum abatai batai te nelitum chohang lapen alanglivang nelitum aphan kecho jun ason ta penang an nelitum aphan nangraplo. Lapen rong rup along keklarji aphan sitame tovar havar pedhe ta nelitum aphan nangkerapji ason an alangli nangraplo. Non kechunche an abang ke alangli ketong thekthe tahai po lapen alangliphan puthot ako nelitum aphan sitame nangrap thuji aning do pu abang neli chini lapen la nelidung nelirai atum aphan sitame akehai non MP Amarsing Tisso sitame nelitum aphan patta ko-an ma kenangji ta nelitum aphan pak pharo isi hini apatta sitame nelitum aphan nangpajir akejoi pen nelitum aphan nangpiponlo. Arni kangsam apor malom nong-e kepajir, lottery kepathu heihui padosi puthot karlitang Samsing Hanse Assam Minister barim Lunkan Amalin sitame pedo thusi ingdeng thomkep ra sirkep Rongmarjong Mentela mahang kethek ajaimek pachun pon pemelo. Pini Arkoi achiklo niphai krephli arni Mahamaya constituency kaparlo Dokmoka Taro arong Hema asar Robising Terang hem longri asar aman Karbi Anglong Rong Asar Amei kongchunbang Harsing Ronghang pen kehangdam. Laso along Vaisong Sar Hongthom Amei meiphu Rupsing Hanse, chunbang Jameson Ronghang ahin pen kevang Vophong asar, Rup asar lapen rong asar atum chetongdun. Kadokave bang thomkep sose asar chetongdunsi mesen me-et pen laso longri asar kehangdam amei along ardi pidun pusi birta nangle. Iyo, pini pen apara, pini pen apara ke, ne hima asar, ne kanti asar ta, ne hukum nangpidunpo, kanti nang, hukum nangpidunpo, hora nangpidunpo. Mo longri chechari thekthedet, longpat chechari thekthedet sita. Iyo ne hima asar lo, kanti asar lo. Ne nangparidunbompo, nangphalengdunbompo, kle rapelo nang, dak rapelo nang. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.